Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Мәгълүм булуынса, 1996 елда Туймазыла беренче тапкыр башкорт халык йырҙарын башҡарыусыларҙың оҙон көй ҡала бәйгеһе үткәрелде. Һәм был һис шикһеҙ тарихи ваҡиға булды. 1996 елдың 21 мартында Туймазы ҡала башҡорттарының ҡоролтайы уҙғарылды. Унда беренсе бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы ҡарарҙарын тормошҡа ашырыу бурыстарын ентекләп тикшергәндән һуң резолюция ҡабул ителде. Туймазы ҡалаһында башҡорт халҡын тергеҙеү һәм үҫтереү программаһы хупланды һәм ул программа тормошҡа ашырыу ниәтендә башҡарма комитет төҙөлдө. Комитет ағзаларын менән йыйылып һөйләшеп, бурыстарыбыҙҙы билдәләнек, комиссиялар төҙөнөк һәм эш планы раҫланыҡ. Беренсе, халҡыбыҙҙа, ҡала халҡында башҡорт телен тергеҙеү һәм үҫтереү булһа, икенсеһе халҡыбыҙҙың йолаларын, ғөрөф-ғәҙәттәрен, йырҙарын тергеҙеү һәм үҫтереү ине. Башҡарма комитет ағзалары Урал башҡорт халыҡ үҙәгенең ҡала филиалы мәҙәниәт бүлеге менән һөйләшеп, Туймазыла башҡорт халыҡ йырҙарын башҡарыусылар конкурсын уҙғарырға булдыҡ. Бер 1997 йылда оҙон көй бәйгеһе Төбәк кимәлендә үткәрелде. Һәм Туймазы ҡалаһында ғына түгел, районында ла, ғөмүмән республикабыҙҙың көнбайыш, төньяҡ-көнбайыш төбәктәрендә оҙон көй маһирҙары бихисап икәне күренде. Бик шатман, менә шушы регионда оҙон көй конкурсы үзенең авазын тапты, чөнки ничәмә йыллар, ничәмә 10 йыллар буена бу якларда бер вакытта да башҡорт фольклорына, башҡорт ғөрөф-ғәҙәтләренә иғтибар бирелмәгән. Әлбиттә, бу конкурсны без беренче башлаганда төрлө ҡарашлар, төрлө фекерләр булды, ләкин без үзебезнең тырышып аңлатыуыбыҙ арҡасында беренче конкурста Аллаға шөкөр яҡшы үтте һәм икенчесе тағы да яҡшыраҡ үтте.
Кай Галимдар раслауынса, Одын көй бір үк вақытта милли эпоста. Шулай ук Одын көй башқұрт халқының музыкаль поэтик классикаһыла. Һәм тағы дөньяла музыка білімінде тик башқұрт халық йырдарына гына карата Одын көй тигән термин кулланыла. Одын көй маһирларын яраусы тигәндәр. Туймазларның ис киткес тәрән йөкмәткеле мәдәни сара үткәрүләренә һәм был сарага лайыклы исем бирүләренә хокланмау мөмкин түгел. 2001 елдан Одын көй бәйгеһе төбәк ара кимәлдә үткәрелә. Был кимәлдә беренче бәйгенең жюри рәисе легендар йырсы Фәридә Кудашева булды. Одын көйде йырлай алган йырсы, ул инде йырсы була. Һәм Одын көй бөтәбезгә лә безнең тарихыбызны хәтерләтә. Безнең тормыш көнкүрешебезнең юл ятмалары булып тора. Бuna шуларды кабат кайтару, халыкка, яшьләргә тапшыру нияте менән ошо конкурс үткәрелде. Һәм бұл конкурс үзенең күп матур йырсылар булу менән бұл конкурста аклана. Без бұл конкурста үзебезнең теләгебезгә ирешкәндәй булдык. Һәм киләсәктә лә шулай булырга язһын. Киләсәк буынга безнең Одын көйләребез калырга тиеш. Бuna конкурсанттарыбыз арасында иң сагыл, иң матур, күкрәк киереп матур тавыш менән йырлай ала торган Одын көйләрде Вахитов Ришат булды. Рөхсәт итегез менә уга тапшырырга диплом, гран-при. Билдәле булуынса, башкорт халкы борындан тарихи вакыйгалар айканында яйынга яйыла торган булган. Илгә дошман килһә, кулга корал алып,
яу сабырға қарар қабыл еткендер. Яуда еңіп қайтқан батырлар хөрмәтенә йырдар, көйдәр сыгаргандар. Курайсылар, яраусылар, сәсәндәр, бәйүсләр бәйгеләре үткәргәндәр. Тыныс тормыштала бындай бәйгеләр үткәрелә торган булган. 1944 елда Гата Сөләйманов Курайсы, яраусы, бәйүсе Гыният Ушановтан элекке бәйгеләр турында мәгълүмат язып алган. Яраусы эң беренче үзе теләгән көйдә йырлар һәм шуннан һуң баһалаучылар әйткән көйдә йырлар. Икеһендә дөрес башкарһа, икенчесе баскычка торып калыр. Икенчесе баскычтың шарты. Яраусы баһалаучылар әйткән көйдә шуның аһәңе менән йырларга тиеш. Һәм олар әйткән көйдең тарихын һөйләргә тиеш. Ошо шартларда үтә алһа, өченче баскычка үтер. Өченче баскычтың шарты яраусы баһалаучылар әйткән көйдең тарихын һөйләргә тиеш. Һәм тагы ике көйдә йырларга тиеш. Өстәвенә тавышы ел адагына 5 чакрым ергә ишетелһә, конан ат уныкы. Көйдең аһәңе менән йырлау дигән шартка игътибар итәйек. 1954 елда сыккан Башкорт халык йырлары җыентыгының төзүчеләре Әхнәф Харисов, Хөсәен Әхмәтов, Лев Лебединский баш хүдендә озын көйдә үз бөтенлегендә һәм шул ук вакытта оның бөтә нескәлектәрен тәрән тоеп башкару халыктың борындан килгән традицияһы. Йырсы халык йыры поэзияһын аңларга, йырның тарихын белергә һәм ондагы образларды тәрән тоеп йырларга тиеш дип язылган. Очень мелодичные, глубокие, наполненные смыслом песни. И сегодня мы видели в зрительном зале, аплодировали больше всего тем исполнителям, у которых голос наполненный душой. Вот больше всего, наверное, вот поразили вот такие исполнения. Ну, даже, знаете, вот у некоторых и вокал очень хороший, голос поставленный, а немножко не хватает в этом в песне души. А у некоторых, может быть, вокала чуть поменьше, но душа берет верх и ведет за собой весь зал. Башкортларда шундай көйдәр күп, уларга теләһә нинди композитор көнләшеп карар инетеп язган. Тарихсы, крайда өйрәнүсе, фольклорсы, этнограф, археолог Руф Игнатьев. Заманында
Париж консерваторияһында профессор Галеви етәкселегендә белем алган. Рәсәй һәм Көнбайыш Европа музыкаһының иң югары казаныштарында тәрбияләнгән Руф Игнатьев 1858-1865 елларда яй мәлдәрендә Троицкий өйәгенең Туңгатар, хәзерге Ушалы районы, авылында яшәй, башкортлар менән тыгыз аралаша һәм башкорт халык йырдары турында һүзен ул белгес буларак әлбиттә тулы яуаплылык менән әйтә. Әйткәндәй, был төбәк әле лә яраусылары менән дан тота. Миңа мәсәлән Ишкенә Батыршин, Зәфат Әхмәтшина, Спартак Ильясов кеүек Руф Игнатьев таңлаган йырдарда һаклаган мәшһүр яраусылар менән хазина тапшыруларын әзерләргә насип булды. Хәдичә Күсәбаева, Хәнифа Латыпова, Хөсәен Күсеголов, Мәүзифә Уразоваларды күреп өлгөрмәнем. Магнитофон тасмаһына язылган йырдарын тыңлап исем китә. Спартак агай, Аллаға шөкер, исән әле. Ходай үзенә озын гомер бирһен. Ул минеңсә борынгы ярауслар бәйгеһенә сыга алыр ине. Әйткәндәй, ул Озынкөй бәйгеһендә катнашты. Kuşkalау kitama inadaya kitama yauğa kuyanın hava irekamı dağılaya buşkalau. Сер түгел, бындай бәйгеләрдә профессиональ әзерлек үткән, ягъни академик вокал һабага алган кайберләр катнашырга ынтыла. Бындай осракта жюри алдына Озынкөй аһәңеме, әллә академик вокалмы дигән һорау килеп баса. Халык йырчыларының йырлавын, халык йырының традицион башкарылу үзенчәлекләрен тәрән белгән жюри баһаларга тиеш. Жюри халык йырчылары халык йырын табигый көйүнсә яшәтүчеләр икәнен һәм улар тап ошының өчен дә олы баһага лайык икәнен яхшы аңларга тиеш. Менә мин сетилләрдә әле булганым бар бит инде. Башкорт халыктың Озынкөй кебек бер yerдә юк андай. Гаҗәеп бер феномен ул. Минемсә, шул тиклем анда техника кирәк бит. Анда озын тын кирәк. Ул табигатьтән биреләдер. Русат әйткәндә пагеном биреләдер ул. Буранбайда йырлана. Харасов тәтәгә, Харасов. Сибайдан. Әйе, саф калган. 45 ме, 55 ме яш, 45 яш. Тауша хакланган. Һәм Озынкөйдә йөрнәй кирәк. Әйе, йөзеп йырлай. Буранбайда ул бик катмарлы йыр бит. Бик тә катмарлы. Аны һәрбер йырса йырлай алмай. Ул йөрнә искереп йырланы.
Өйіңдәге хәлде күршеңнән бел дигән һүз бар. 1990 елда Япониялы Эсаши калаһында үткәрелгән Ойваке халыкара фестивалендә катнашырга насип булды. Ойваке Япондың озын көйе «Йөк артмакланган атты кылуусының йыры» дип тәрҗемә ителә. Фестивальдың оештыру комитеты агзаһы, исеме бөтә дөньяга билдәле этномузыка белгесе профессор Кадзуюки Танемото башкорттың озын көйләрен тыңлау, язып алу максаты менән 1998-2000-2004 елларда Башкортстанга килеп кайтты. Озын көй Евразия халыктары традицион музыкаһының иң югары катнанышы ди Танемото әфәнде. Һәм был мөгъҗизәнең үзәге башкорт халкында. Шуга игътибар иттем. Башкорт озын көй йырлаганда үзе йырламай, уның күңеле йырлай. Һәр башкорт озын көй башкарһа, уның тарихы югалмаясак, киләсәге лә буласак. Озын көй бәйгеһенең әһәмияте турында түгелмени был?